Bagian ujuang di kampuang ko sanak yo, jalannyo becek sanak yo. Aku ni ka pai kama ni? Ka pai ka pasa. Ah, bali pasa tu. Bali lauak kariang. Iyo. Wah, semangat, semangat. Alah, aku etek manga, ah. Aneh. Dingin ni, dingin siko ni. Dingin dari musim dingin. Musim dingin, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, di video nan kini ko, sanak, kito ka mangunjungi kampuang subscriber dari channel YouTube Potret Dusun, sanak, yo. Jadi, baliau request minta dikunjungi kampuang baliau. Sudah tu, sanak, namo lokasi di siko di Jorong Karatau, Nagari Limulungo, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, model apo lo pesona kampuang baliau ko, sanak? Mari ikuti Mimin sampai selesai. Seperti biasa, lanjut, lanjut, lanjut. Mari kito mulai, sanak, yo, perjalanan kito di kampuang nan iko, sanak, yo. Jadi, di kampuang ko, sanak, yo, Mimin alah pernah syuting, sanak, yo, sekitar duo kali alah pernah, yo. Tapi, ka jalan yang iko, sanak, baru kini, sanak, yo. Iko adalah, sanak, request dari perantau, sanak, yo, untuk kampuang iko, minta disorotkan kampuang, sanak, yo. Dan seperti yang kito lihat, sanak, yo, angin di siko, sanak, yo, yo, kancang, sanak, yo, sedang badai. So, kito harus waspada, sanak, yo. Caliak-caliak batang kayu, kateh wak ado nan ka mampok. Dan di siko, sanak, angin ko alah, kalau ndak salah, alah saminggu labiah, sanak, yo, angin ko mode ko di siko, kancang ko. Dan mudah-mudahan setelah kito salasai syuting di siko, sanak, insya Allah angin ko bakurang, sanak, yo. Bakurang, sanak, yo, bukan baranti, yo. Kalau baranti, angin ko mati, yo, nak. Bakurang, nak. Oke, sanak, Mimin panasaran, sanak, yo, mode apo jalan ko sampai ka ujuang, atau jalan ko tembus atau buntu, sanak, yo. Mari kito bajalan ka ateh, kito lanjuik, sanak, yo. Ha, iko, sanak, yo. Kito langsuang sajo ka ateh. Ko ado beberapa warga sadang tagak, sanak, yo. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Oi, ko sadang manga, Da, rami, yo? Nah, ado ko ka pai kalua sabanta. Oh, ka pai kalua. Jadi, apo namo kampuang siko, Da? Kok nagari, nagari ka Jorong Karatau. Jorong Karatau. Kalau nagari? Nagari Bukik Gadang. Nagari Limau Lunggo, Da? Limau Lunggo. Lupo Da namo kampuang. Acok marantau yo, Da. Tadi awak minta izin ka Pak Jorong, Jorong Karatau tadanga, Da. Jorong Karatau. Nagari Limau Lunggo, nak. Nagari Limau Lunggo. Kabupaten Solok. Ya. Jadi, lai alun ka pai, Da, minta wakatu sabanta kan, Da, nak. Jadi, awak caliak jalan ko dari bawah masih jalan tanah, Da, yo. Iya. Jadi, alah bara tahun jalan ko mode ko, Da? Lah 12 ni. 10. Ado agak 10 tahun? Iyo, 10 iyolah. 10 yo? Lah 8 tahunan lah. 8 tahun lah. Oh, di 8 tahun yo. Jadi, alun pernah. Alun ado pernah kanai apo, jangan pangarasan lah. Sedangkan kalau hujan tu ari lah payah Honda lewat mah. Payah Honda. Ya. Jadi jalan ko tembus atau baa? Tembus jalan ko kalua mah. Tembus yo. Ya. Tapi masih jalan tanah yo. Masih jalan tanah. Ko kadangnyo yang bacor baru. Iyo, iyo, iyo. Dek, kalau rumah lah rancak-rancak siko, Da, yo. Rumah rancak-rancak yo. Rumah rancak-rancak. Jadi baa ka depannyo, harapan Uda tu, Da? Yo, kok harapan awak tu mah, ka depannyo tu, kalau lah ado bantu-bantuan untuak jalan ko kan, nah, itu yang ka diarokan dek awak yo. Amin, amin, amin. Mudahan ado, Da. Ayo, Da, makasih bakatu Uda, Da. Uda ka pai mode mah. Iyo, ka pai kalua sabanta tu mah, dak bisa dek naiak Honda ko, ka bawah dek jalan licin. Ah, iyo, elok-elok, Da, awak panasaran lo, Da, mode apo jalan ko sampai ka ujuang, Da, yo. Ah, cubolah. Iyo, iyo. Izin awak masuak kampuang Uda, Da, yo. Iyo. Aku ni ka pai ka ma ni? Ka pai ka pasa. Ah, bali pasa tu. Bali lauak kariang. Iyo. Wah. Banyak. Semangat, semangat. Alah, aku etek manga ah. Aneh. Oh, dingin ni, dingin siko ni. Dingin dari mesin dingin. Mesin dingin, yo. Kalau rumah lah rancak-rancak siko. Rumah rancak-rancak kan. Cuma jalannyo alun. Jalan payah. Alun ndak yo. Iyo. Kalau hujan baa ko, kalau hujan? Eh, kalau hujan lanyah. Lanyah yo. Lanyah. Mari kito lanjuik baliak sanak yo. Parjalanan kito di kampuang nan iko sanak yo. Tadi Mimin bajanji sanak yo, akan Mimin tampuah jalan iko atau kampuang nan iko sampai ka ujuang sanak yo. Tu, di sinan ujuang kampuang. Ha, ko lah mulai apo sanak? Lah mulai agak barumpuik jalannyo sanak ah. Kalau di muko tu baa sanak ah, model kiro-kiro jalannyo. Tapi kecek Uda yang tadi tu sanak, jalan ko tembus sanak yo. Ah, ko batan jalan sanak. Oh. Agak balubang-lubang sanak yo. Hoi. Angin ko sanak ah. Kito caliak lah pamandangan siko lah sanak. Tu. Oh. Rancak rupo siko sanak pamandangan sanak. Oh. Padi warga di siko sanak sadang manghijau sanak yo. Tu, kalau ka sinan sanak tu Kota Solok sanak, tu Kota Solok tu. Kiro-kiro dari siko ka Kota Solok 48 minik sanak yo. Tu lanjuik ka muko. Tu. Dingin di siko sanak, dingin. Rancaknyo di siko kito makan apo sanak? Makan sate padang atau bakso. Tu rancak sanak. Ah, mode ko lah jalan sanak ah, di apo? Di ujuang kampuang ko sanak yo. Taruih se ka situ sanak ah, sampai abih rumah warga ko sanak yo. Ah, nampak siko sanak yo. Nampak siko ujuang kampuang ko sanak yo. Sampai polong tu nah. Tagak se kito ka polong tu sanak yo. Ko. Udah ko lah sanak ah. Yang bagian ujuang di kampuang ko sanak yo, jalannyo becek sanak yo. Mode soro mimin sanak. Becek-becek. Soro mimin kan agak becek-becek tek sanak. Ah, lah sampai kito di ujuang kampuang ko sanak yo. Itu kateh mungkin pasawangan lah sanak yo. Takuik mimin ka sinan mah. Kito caliak ka balakang tadi yo, parjalanan kito di balakang. Ko. Tu. Dan mode biaso sanak yo. Mungkin sampai di siko dulu parjalanan kito di kampuang iko sanak. Dan tadi mimin dari awal video lah dikatokan kito bajalan di kampuang iko sampai di ujuangnyo sanak yo. Ha, ko kito lah tibo di ujuang kampuang nan iko sanak yo. Dan idak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, mode biaso mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.